cystadlu wedi gorffen fan hyn ynghylch y defed, ond nawr mae'n amser i wobrwyo'r rhai o'r enillwyr. Ac yma yn cadw llygad ar y cyfan sy'n digwydd fan hyn yn ynghylch mae Llew Thomas, llygad yr hael Cyfyrddin. Croeso ato ni. Diolch yn fawr. Nawr, mae'n bwysig iawn yn dweud, roi'r llwyfan i'r enillwyr, y rhai sydd wedi cyrraedd y brig fan hyn. Odi, mae'n bwysig. Mae gwaith rhyfeddau byd mlaen fan hyn gyda nhw. A pob un wedi ymdrechu dros dim ond dros yr wythnosau diwetha, ond ers yr hydredd diwetha i gael eu tîms yn barod. A ni'n gweld Will a Sam Workman o Dragastell nawr yn cael ei wobrwyo gyda'r ddafad fynydd Gymreig. A mae hwn yn smart yn dyw e? Odi. Chwarae teg, mae'r ddafad ddi Gymreig yn aml yn cyrraedd y brig fan hyn. Mae rhywbeth yn stylish iawn yn ddi, mae'n cymeryd gofad i gael nhw mas yn dda, ond maen nhw'n edrych yn hollol o'r wan i'n rhywbeth arall, a maen nhw'n sefyll mas wedyn, ydyn nhw. A mae Will yn un o gymeriadau mawr Shed David, yn un sy'n mwynhau bach o sbri a hwyl ac yn mwynhau'r gymuned hefyd sy'n dod gyda y byd ar ddangos. Odi, wel mae'n erbyn yn nosweithi yn yr Rose o David, mae bob math o hwyl yn mynd mlaen fe'n credu, ynddo fe? A dyna un o gryfderau'r sioe yma yw bod pawb yn brwydro'n erbyn ei gilydd yn y cylch cystadlu, ac unwaith mae'r cystadlu drosodd, maen nhw'n ffrindiau wedyn yn y Shed David a cael hwyl gyda'i gilydd. Mae cymdeithasu rhyfeddau ymlaen yma, ar nos fawrth ar enghraifft mae'r North Country Cheviots, maen nhw'n mynd yn, maen nhw'n cael fish and chips supper i gyd gyda'i gilydd, a mae'r South Downs wedyn rhywle arall yn cael barbecue, chybod, mae bob math o hwyl ysbryd digwydd. Mae'r cymdeithasau yn aml yn cynnal digwyddiadau sy'n wych. Ond yn Ann Grocod fan hyn, Soffred Gwent yn cael ei chyflwyno wedi ennill yr adran Torwen. Odi, mae Malcolm Evans wedi nhw Conwyl gyda'n dilyn fyna wedyn. Ie, chi'n nabod Malcolm? Nabod Malcolm ynddo fe, sa'n gyfarwydd o'r lady ynddo fe. A Malcolm wedi dod yn ddydci. Odi, dydd Gwener, dros wrthos yn ôl ynddo fe, ie, dim... Enlli Olivia. A wedyn y Balwen, dyn ni fan hyn o iddo Hugh Williams Glenglas yn ennill pencampwriaeth y Balwen. Mae'n yn glamp o hwrdd yn dweud? Mae'n un môr a mae'n un cryf am Falwen hefyd yn di. A fe hefyd wedi ennill yr Wyl Wanwyn fan hyn ôl y mis Mai. O, dy fe wir, ie. Ond wrth sôn am y cystadleuwyr, peth arall sy'n bwysig fan hyn yn y sioe yw'r stiwardiad. A chi yn un ohonyn nhw, chi wedi bod fan hyn yn stiwardiad trwy gydol yr wythnos. Odw, wel, fi'n credu fi siŵr fod yn gwneud 30 mlynedd mae nawr, siŵr fod ers i fi ddechrau stiwardio. Mae'n mwynhau bob blwyddyn, edrych blaen i ddod i Llanelwedd bob blwyddyn i wedi gwir. Mae'n waith caled, mae'n siŵr yn enwedig yn y gres. Wel, y gres sy'n lladd y peth, yn fed yn gwneud siŵr bod pawb yn cael digon o ddŵr ac yn y blaen, a bod David, wrth gwrs, ddim yn cael gormod o stres ydy. Ond mae'r sioe lwcus i gael nifer o wirfoddolwyr. Byddin ohonyn nhw'n dod yma bob blwyddyn, yn gwneud eu gwaith, yn hwylus, yn ddi-drafferth, ac yn cael llygad ar bawb. Odi, wel, a rhywbeth yn oed am ti, y pawb yn troi lan, a maen nhw'n gwybod yn gywir beth i'n neud, mae pob yn cwmpo mewn i'r rôl sydd gyda nhw. Wel, diolch o galon i chi, Llew, a mae'n tywys ni trwy'r seremoni wobrwyo yma. Diolch o galon i chi. Croeso.